Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od bram dalekich wschodu słońca, aż po granice kręgu ziemi, sławimy dziś Chrystusa Króla, z Maryi dla nas zrodzonego. Potężny Stwórca wszystkich rzeczy, doczesną przyjął postać sługi, by w ludzkim ciele zbawić ludzi i nie zatracić swoich stworzeń. W nietknięte łono świętej Panny zstąpiła z nieba pełnia łaski, a ona odtąd dźwiga w sobie nieznaną jeszcze tajemnicę. Dziewicze serce już się stało świątynią Boga Najwyższego i ta, co męża nie poznała, poczęła słowem przyzwolenia. Narodził się zapowiedziany przez archanioła zwiastowanie. Jego poznał Jan, zamknięty w żywocie matki swej Elżbiety. Na sianie Bóg się dał położyć, nie gardząc nędznym stajni żłobem. I ten, co żywi rzesze ptaków, drobiną mleka był karmiony. Weselą się anielskie chóry, śpiewając Bogu hymn radości. Pasterzom się ukazał pasterz, którego mocą świat istnieje. Wielbimy Ciebie, Panie Jezu, zrodzony przez Dziewicę Czystą. Niech będzie Tobie razem z Ojcem i Duchem Świętym wieczna chwała. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami. Na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli. Nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje. Chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem, i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony, bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą, rozproszą się wszyscy złoczyńcy. Dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem, moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników, tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu Pańskim rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego. Nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Uznajcie wielkość naszego Boga. Uważajcie, niebiosa, na to, co powiem. Słuchaj, ziemio, głosu mojego. Jak deszcz niech spływa moje pouczenie, jak rosa niech pada me słowo. Jak deszcz rzęsisty na zieleń, jak deszcz życiodajny na trawę. Oto będę głosić imię Pana. Uznajcie wielkość naszego Boga. On jest opoką, a Jego dzieło doskonałe. Wszystkie Jego drogi są słuszne. On jest Bogiem wiernym i nie zawodzi. On sprawiedliwy i prawy.
przestali być Jego dziećmi, bo grzech popełnili, pokolenie przewrotne i zakłamane. Więc tak chcesz odpłacić Panu, ludu głupi i bezrozumny? Czyż nie On jest Twoim Ojcem i Stwórcą, który Cię uczynił i dał Ci życie? Wspomnij na dni, które przeminęły. Rozważ lata poprzednich pokoleń. Zapytaj swego Ojca, by Cię pouczył. I Twoich starców niech Ci opowiedzą, jak to Najwyższy obdarzał dziedzictwem narody i rozdzielał synów człowieczych. Wtedy wytyczył granice dla ludów, według liczby synów Boga Sprawiedliwego, bo Jego lud jest własnością Pana, Jakub Jego wyłącznym dziedzictwem. Znalazł go na ziemi pustynnej, na odludziu, gdzie brzmiały tylko dzikie głosy. Opiekował się nim i pouczał, strzegł jak źrenicy oka, jak orzeł, który krąży nad gniazdem, by z niego wywabić swe pisklęta. I bierze je na skrzydła rozpostarte, niosąc je na samym sobie. Tak Pan go prowadził, a nie było z nim obcego Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uznajcie wielkość naszego Boga. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło wszelakie, i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze. I na wieki wieków. Amen. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby rzec więźniom: wyjdźcie na wolność, a marniejącym w ciemnościach ukażcie się. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Na oczach narodów objawił sprawiedliwość swoją. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Spoczywał w żłobie i jaśniał w niebiosach. Był pomiędzy nami i zostawał u Ojca. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie
i wspomnij na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Spoczywał w żłobie i jaśniał w niebiosach. Był pomiędzy nami i zostawał u Ojca. Chrystus, jako człowiek z nieba i nowy Adam, udziela nam życia przez swojego Ducha. Zanośmy do Niego pokorne błagania i wołajmy: Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Słońce Sprawiedliwości, Ty objawiłeś ludziom swoją chwałę, aby udoskonalić stare przymierze. Prosimy Cię, oświeć nas swoim blaskiem. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ciebie wysławiali aniołowie, pasterze głosili Twoje narodzenie, Symeon i Anna Cię wielbili. Prosimy Cię, niech naród wybrany przyjmie Twoją Ewangelię. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, gdy na świat przyszedłeś, aniołowie śpiewali chwałę Bogu na wysokościach i pokój na ziemi. Prosimy Cię, niechaj Twój pokój zapanuje na całym świecie. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty jako nowy Adam uwolniłeś ludzkość od starodawnej winy i przygotowałeś nam mieszkanie w swoim królestwie. Prosimy Cię, niech ludzie obarczeni cierpieniem i grzechem odzyskają w Tobie nadzieję. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wyznajemy, że Twój Syn, od wieków istniejący z Tobą w chwale, narodził się z Maryi Dziewicy jako prawdziwy człowiek. Spraw, abyśmy niezachwianie trwali w tej wierze. Uwolnij nas od doczesnych przeciwności i dopomóż do radości wiecznej. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.